Puerto Llano ha sido testigo de la emotiva celebración del patrón de la Policía Nacional, Los Ángeles Custodios. El auditorio Pedro Almodóvar ha contado con música en directo y se han entregado condecoraciones y reconocimientos a agentes, empresas y miembros destacados de la comunidad. El comisario de Puerto Llano, Julián Maroto, destacó en su discurso la importancia de celebrar este hito junto a los ciudadanos, agradeciendo el apoyo constante de la comunidad y recordando el compromiso de los agentes. Con todo el empeño de hacerle partícipe a los ciudadanos de Puerto Llano de esta gran fiesta para la policía y sobre todo también agradecer el apoyo que nos hacen, y eso para nosotros es un estímulo importante. Y por otro lado, agradecer al ayuntamiento también el apoyo que hace para que este acto salga lo mejor y lo más bonito posible, que es nuestro empeño y nuestro coraje para hacerlo. En el evento se rindió homenaje a los agentes caídos en acto de servicio, además de dar reconocimientos por su trabajo y apoyo a la policía, a diferentes entidades como a Repsol, en la figura del exdirector Arsenio Salvador, el jefe de riesgo de Repsol, o el Ayuntamiento de Puerto Llano. La ciudad de Puerto Llano también, aparte del nombramiento de Caballeros de Santo Voto, quería tener un reconocimiento con ellos, con la Policía Nacional. Hemos reinaugurado una rotonda que está dedicada junto a su nueva casa, para que cada vez que pasemos por la zona pues recordemos la gran labor que desempeña la Policía Nacional. Con esta conmemoración, la Policía Nacional reafirma su compromiso con la sociedad en un año marcado por la historia, el reconocimiento y la renovación.